ahantu ukora uzaburetse gusezera sibyo muze uzaburetse gusezera kuko ahantu ukora abakiriya baragabanutse ariko mu minsi iri imbere baziyongera kandi muzogira inyubako igeretse ndetse bazoguha n'imodoka. Uburetse gusezera ibitekerezo byo gusezera ubiretse Imana ihimbaza from the barrière ategise de barrière loba akira visa ya Amerika izina rya Yesu germe de barrière artère de gravité proste de barrière ardre venegri breakthrough chevre des ambres gelelarie mogere musamuri rimwe Vanessa Sifesa amajoro y'uyu mwaka azaba yo kumva Imana nzarota ndi mu ijuru ijuru rizajya rimanuka rinsure buruko ndyanye sinziriye ijuru rizajya ringotomeza imbaraga rimvanemo akajagari n'iby'isi rishiremo iby'ijuru amanywa yose azaba amanywa y'ubutsinzi kuko naraye nshirwamo imbaraga isi zantangarira amahanga azabivuga ko mfite Imana kandi nduhiriwe ushize yavugiriza Imana karu Costa Cove Segelere gersa folari Longe mangembo ya insala Rokibe de Barakasimana Hereza u Rwanda umugisha tabara igihugu cyacu Mana ukirinde iburyo n'ibumoso ukirinde hasi no hejuru izina rya Yesu Kristo imbago zose z'u Rwanda zirindwe ugiye gusenga ubwira Imana ngo Mana buri munsi ugize uyu mwaka every day of this year I will walk in the corridors of power zanyura mu mayira y'imbaraga nta nzira z'integeke zizasanga ndimo zisanga mu nzira z'imbaraga zisanga mpagaze mu mbaraga zisanga tari hasi nta mwanzi uzangiraho ububasha nta mwanzi uzangiraho ubushobozi reka kurangara za muri ryawe n'izina rya Yesu Bwana Yesu asifiwe haleluya kadra puta gafta za muri biganza vugiriza Imana karuru Bwana Yesu asifiwe sana haleluya mutugumane mu maboko twarangiye da iyo darapo murashaka kwihana uko umwuka abayoboye ariko mubigenza chebre des envies Shekena ola garsa fe garde de sang formé de berzenegari Wakina ngendo de msarogarite de longa la zambre de verzenebre Loahina herote de zenfolaikai ratire de garfenize Karine de zervaswer korza fige Bwana Yesu asifiwe Atukuzwe mire Imana ihimbazwe banza uvuge muri aya magambo ngo ijwi ry'Imana rizagendana naje senga muri aya magambo ijwi ry'Imana nzaryumva sinziriye nzaryumva nganira n'abantu kugira ngo hato tazacikwa akagira ijambo ryanje rigwa hasi nta jambo ryanje rizatakara hasi muri uyu mwaka bisengera aho wicaye Mana mu izina rya Yesu Kristo ntabwo nzavuga muri uyu mwaka nta jambo ryanje rizatakara hasi izina rya Yesu mu kazi muri gahunda zose izina rya Yesu Kristo ndaburira igihugu cyacu cy'u Rwanda nasengera igihugu cyacu mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana zumvikanisha ijwi ry'Imana mu gihugu cyacu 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 ijwi ry'Imana ijwi ry'Imana ijwi ry'Imana
Sange. Izina rya Yesu Kristo. Wesekero. Reve. Izina rya Yesu Kristo. Sambiralo. Rejene marizeno Frederic. Brigeneke de sofageno. Nta jambo ryanje rizatakara hasi. Nta jambo Bisubiramo bisubiramo. Imana izagufasha. Nta jambo ryanje rizatakara hasi. Jofre de Marie Brogene. Nta jambo ryanje rizatakara hasi. Costa Keta Costa Fo. Brike desorganiza Costa Cove. Segerere gersa volario. Longe mangembo ya Izina isala. rya Yesu Kristo. Rokibe de Imbaraga su. z'Imana hereza u Rwanda umugisha tabara igihugu cyacu Mana ukirinde iburyo n'ibumoso ukirinde hasi no hejuru izina rya Yesu Kristo imbago zose z'u Rwanda zirindwe n'izina rya Yesu ijwi ryacu ryumvikane ijwi ryacu ryumvikane Brige de salariete de sangue. katika jina la Yesu Atukuzwe milele. nimuvuge ngo haleluya Haleluya. zamura ibiganza haleluya Haleluya. ufite idirapo nazamure haleluya Haleluya. ongera uvuge ngo haleluya Haleluya. Imana ihabwe icubahiro Ibihe byose. ugiye kongera usengaho ubwira Imana ngo Mana ntabwo nzigera ngira imyuka y'abadayimoni ikurikirana hari abantu bazagira imyuka iba monitaringa aho baraye umuntu yavuye hano araye Dubai yagiye mu kazi aho yagiye kuri tere mu kazi agasanga arimo arageragezwa n'abadayimoni bagazamugerageza kera kiri umwana kuri village aho yavukiye izo monitoring spirit itandukanye nazo muri overnight ubwira Imana ngo Mana uyu ni umunsi wa mbere w'umwaka nta monitoring spirit nta myuka yo kunkurikirana yo kugenda imenya aho ngeze ntabwo izafata ntizashobora zamura ijwi ryawe irangara mu izina rya Yesu Falo. Ascastarari de sefi. Shimone de zokatavago. Wazima bosta kerote de sefe. Wakila juda izafungane. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu Kristo Kamyuka. Ikurikirana izo nshobora mu izina rya Yesu. Iyo myuka gikubise hasi. Iyo myuka ndayinanishe. Iyo myuka ndayinanishe. Iyo myuka ndayinanishe. Iyo myuka ndayinanishe. Pour la faire l'angando la guerrier. Persévérance des organisations de gars. Tangi nangombe ya salarié de gaite. Takte ke tofange l'angando la. Mana mu izina rya Yesu Kristo Katika jina la Yesu. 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 Hamuko kukontrola aho zarara zarindwa n'imbaraga z'Imana zaba invisible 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 Bongele garisafa. mushobora guhaguruka ku maguru ya Tongaraga. mushobora guhaguruka ku maguru ya Manuri mwiza. Bwana Yesu asifiwe sana Atukuzwe milele. Imana ihabwe icubahiro Ibihe byose. nimuhagarare nibwo mudasinzira Shongananga. bwira Imana ngo Mana ntabwo isi y'abadayimoni ntizambona isi y'abarozi ntizambona isi y'abapfumu ntizambona kamera z'abarozi kamera z'abapfumu kamera z'abakonikoni ibitavuga Imana byose bizasanga ni mu kibanza cya kure Imana irambuye ngo uyu mwaka Imana izagushira inzira Mu izina rya Yesu. ni ukuri kandi izaguhindurira izina asema Bwana wa majeshi Trosava. katika jina la Yesu Katika jina la Yesu. zamura ibiganza duha Imana icubahiro Take. Brigane face des organisations. nyeganyeza idarapo yawe utayifite Wake. Chevre de zambrege ni varieler de Wasiwe helo fangena nantola ifanye. vugiriza Imana karuruca Chevre de za forme le brege Wegelari del safisio de songe la galia. umaze igihe ukubita ibikuta ukagenda wagera imbere ugakubita igikuta wagera imbere ugakubita igikuta ariko Yeriko yari guhagaze imbere mu butware mpabwa n'Imana Katika jina la Yesu. mu izina rya Yesu Katika jina. Chevre de zambrege ni Orsa veganisation des arts. artere de groveza Orchestration des effi. nizera Imana bakuye mu bukode bakuye mu Mwizina mazu rya y'Imana Yesu. asema Bwana wa majeshi Take. Bwana Yesu asifiwe sana Numero 4 de son. sema haleluya Haleluya. bwira umuntu umwegeranye ngo akira gutabarwa kuva Akira hera gutabarwa kuvera mu ijuru. mubwire ngo akira gutabarwa Akira gutabarwa. akira imbaraga Akira imbaraga. akira kwibukwa Akira kwibukwa. muzamura mwese mukavugiriza Imana karuru mwese
Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe milele. Ongera usenga ubwira Imana ngo Mana nzaba invisible, sizagaragara. Kamera z'abadayimoni zizambona, n'abana banje, n'umuryango wanje, n'ubutunzi bwanje. Nzaba invisible. Kamera zabo ntizizambona. Zamura ijwi ryawe. Mana mu izina rya Yesu. Ni finale wirangara uyu munsi. Kamera z'abadayimoni ntizizambona. Costa kera ofegeniaso. Ota sovrenari dofan. Arte desa visione mortago. Wangelere desa foro farie. Peniwe e kato de sofa. Wakseke tofange no gandala ka. Primerike de sokastore vag. Shu wete. Sokasto de zanfelaidi. Rodre dessa visione mortagari este desafi. Sugalara gandala gambo ya keroga. Pretema. Olaride de sangelo haina. Osakatike de sefassone mortado. Tukateca si massavo la rigandara carte. Tracasson. Sumelere gersaro farite de gandre de ferie sombre. O casso de se fega ningando la casa. Prima me casso de songera gera. Wanga. Waki. Ota tara fari daro gremeli. Oki sobe de songera. Ratire de grefene sambre de riero. Radre fene garia sabogela borgania sova. Prima sara gerte desefi. Ndabona abantu babikubuda hangarwa muri iri joro. Sawe. Kigitondo ndabona abantu babikubuda hangarwa. Ndabona abantu bahindurirwa amateka n'ukuri. Ndabona abantu bahabwa igikundiro kibakuba. Chevre de San Fregene Maria Sofera. Baragazumuriro. Igikundiro cyawe ma. Igikundiro cyawe ma. Taktaketo kariva. Ostifangela gerte vegano. Wakelera mero karida rogastaka. Okariva ridarakero. Briga de sokasore veganistasio. Sumerere gertaro faga. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe milele. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Bwana majeshi. Ugiye gusenga ubwira Imana ngo Mana buri munsi ugize uyu mwaka, every day of this year I will walk in the corridors of power. Nzanyura mu mayira y'imbaraga. Nta nzira z'integeke zizasanga ndimo. Nzisanga mu nzira z'imbaraga. Nzisanga mpagaze mu mbaraga. Nzisanga tari hasi. Nta mwanzi uzangiraho ububasha, nta mwanzi uzangiraho ubushobozi. Reka kurangara zamura ijwi ryawe n'izina rya Yesu. Ugaragaza Yesu Kristo. Manikora, manikomeye, manidu amateka. Krere gani gari safagero. Preketa sode safino. Wakina ngebo la lisafa. Wakelere metora siga. Wasima ngebo ya kati. Tikasara fa. Ok, occasion. Changement de cycle de son. Solution de cycle de son. Volume la carte. Alitre de son gela. Cotação de sa fé. Westre badia kat. Akisome de so fagenanga. Wakina ngebo ya ifayete. Eskide de so fasera. Evitez de cycle de zaire. Mana nyiri bihewe. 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 Nakiri ibihe bidasanzwe. Byakagira imbaraga z'Umwami zisangika. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe milele. Imana ihimbaza. Atukukaliha. Tugiye gutangira gukoresha idarapo. Utayifite ntacyo bitwaye. Turaguhagarariye. Jewe abantu badafite idarapo ndabahagarariye hano. Mwize dusengane na Bwana Yesu asifiwe sana. Tukuzwe milele. Ugiye gusenga ubwira Imana ngo Mana
ubutunzi bwanje buri mu bihugu bitandukanye ndabuhamagaye nibunyitabe mu izina rya Yesu. Abafite idarapo turasenga muzamura idarapo zanyu. Ubutunzi bwacu buri mu bihugu bitandukanye imbaraga z'Imana zibuzane zibuhamagare. Financial breakthrough, financial breakthrough. Samurijiga n'izina rya Yesu. Muri Oceania ni muveyo, muri Afrika ni muveyo. Ndamuhamagaye nibwumve kurangurura kwitaba ijwi ry'Imana. Ndamuhamagaye uri mu bihugu bitandukanye ku migabane y'isi. ndahamagara amashiringi, ndahamagara amapawundi, ndahamagara amanyarwanda, ndahamagara izina rya Yesu. Ubutunzi bwanje aho buherereye ku migabane yose y'isi, ku migabane yose y'isi, ku bihugu byose by'isi, amajyaruguru, amajyepfo, ku migabane y'isi. amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba. Nibanyitabe izina rya Yesu, izina rya Yesu. Utware nahawe ubutunzi bwawe bukwitabe. Itaba. ndaguhamagaye itaba. Sema we. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe nanone mu bihugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uravuga ngo igihugu cyose nzisangamo imvugo z'abadayimoni zizaceceke. Byakagira imvugo y'abadayimoni zasakuriza. Imvugo yose y'abadayimoni zaceceke. Igihugu cyose nzageramo imvugo z'abadayimoni, imvugo z'ibicaniro bitavuga Imana zizaceceke. Zamura uzaceceke wambaraga we izina rya Yesu. Igihugu cyose zisangamo imvugo z'abadayimoni zizaceceke, imvugo z'abarozi zizaceceke. Zamura idarapo yawe, inyeganyeza idarapo yawe, zamura idarapo yawe izina rya Yesu. Igihugu cyose zisangamo imvugo z'abarozi zizaceceke. Ibihugu byose zisangamo imbaraga z'abadayimoni ku migabane y'isi. Mu bihugu zisangamo ubwami bw'umwijima buzaceceke. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwe mudafite drapo ntawobona moshware byibuze nimufate za moshware zanyu. Umuntu utarwaye haguruke, umuntu utarwaye amaguru haguruke, kubera ko umwanya turimo n'umwanya w'imbaraga. Bwana Yesu asifiwe sana. Imana ihabwe icyubahiro. Imana izaguhera umugisha
mu bihugu by'amahanga ni kwivuze akira mu izina rya Yesu katika jina la Yesu kandi sizakwituhiriwe uzagira inganda akira uwo mugisha pokea baraka cible des infos artère de graviser Imana gushira inzu rusanzwe umudamu aho genda Misina rya Yesu formule de bracelet chevre des emprestes carte de verrier ubukwe buri ku marembo bwakire bwakire Misina rya Yesu chevre des embregeri zamura ibiganza duhimana ishubahiro twese zamushore hejuru n'amadarapo twese umunota umwe nyeganyeza chevre des embregeri de nefaria labo chevre des embregeri faria loba rebre des embregeri faria soba Trakatatatatatatata chevre des embregeri faria lobo embrekete from la presene vandre de geriebo fugirizi mana karurucha ahantu ukora uzaburetse gusezera sibyo muze uzaburetse gusezera kuko ahantu ukora abakiriya baragabanutse ariko mu minsi iri imbere baziyongera kandi muzogira inyubako igeretse ndetse bazoguha n'imodoka uburetse gusezera ibitekerezo byo gusezera ubiretse Imana ihimbaza from de barrière artegise de barrière loba akira visa ya Amerika izina rya Yesu cherme de barrière artère de gravité proste de barrière ardre venegeri breakthrough chevre des embregeri l'arie mogere musamuri rimwe Bwana Yesu asifiwe sana. Mbaraga zima. Ugiye gusenga ubwira Imana ngo Mana fasha idarapo y'igihugu. Ufite mushwara izamura avuge ngo iyi nyisi idarapo mu buryo bwo kwizera. Ibihugu bizanyita unstoppable one. Umuntu utagira ikimuhagarika. Nta gihugu kizampagarara imbere ngo ko kiransaba amagambo maremare. Nta bisobanuro nkeneye. Nta bisobanuro zasabwa. Zinjiraho shaka zajaho shaka zakoreho shaka mwizere nyabo zamura ijwi ryawe zamura n'izina rya Yesu unstoppable hauzampagarara imbere hauzampagarara imbere n'izina rya Yesu chevre des embregeri varia loba trakatatatata chevre des embregeri varia la retre de carisene fromere aloba embre de farisene grarie grambre de farisa nombre de negari langela la trakatatatata chevre des embregeri varia loba Presene varia crafania soba rebre de San Romenialo embrekete chevre de San Bregene varia unstoppable chevre de San Bregene varia loba trakatatatata chevre des embregeri varialo sema haleluya mumeze neza ndabizi murarusha ariko mwikomeza tugeze mu masaha yo kwikomeza sivyo tugeze mu minota yo kwikomeza ni mwikomeze harabura iminota gusa Bwana Yesu asifiwe.
ugiye kongera uvuge ngo ibihugu bizisanga bigomba kumva ku mwero wabyo. Mwumvise? Bitabishaka, Egiputa ntiyabishakaga, ariko kubera isezerano ryari kuri Isiraheli bahagiriye umugisha, kandi ngo baje kuhava bajana iby'agaciro. Ugiye kubwira Imana ngo Mana, ibihugu bizisanga nta mahitamo yandi bifite, bigomba kumva ku mwero wabyo. Zamuka zamuka n'izina rya Yesu Kristo. Ibihugu bizisanga bigomba kumva umwero wabyo. Ibihugu bizisanga bigomba kumva ku mwero wabyo. Bizisanga nta yandi mahitamo bifite, bigomba kumva umwero wabyo. Kandi umwero w'agaciro, kandi umwero w'agaciro, kandi umwero w'agaciro, kandi umwero w'agaciro. Teketaso, teketakaso. Chevre de Sambre Gene Maria Loba. Amahanga, Burayi, Amerika, Canada, Australia, Asia, Afrika, isi yose izisanga igomba kumva ku mwero wabyo. Izina rya Yesu Kristo. Chevre de Sambre Gene Maria Lo. Embre que telefone sombre de rierebo. Frakatatata. Chevre de Sambre Gene Maria Labo. Ambre que de Frakatatata. Chevre de Sambre Gene Maria Lo. Prekete. Chevre de Sambre Gene Loba. L'anguila Sambre de Ferie sobre Gena. Fracatata, Rambre de Sembre Gene Varialo, Rembre de Sanfro Venere Brendere Fonela, Rattire de Gerie Sefe, Resene Mariere de No, Arterife de Sombre de Gerie, Rembre de Sambre Gene, Rambre de Ferie Sefe, Rembre de Ferie Saga, Artere de Ferie Sefe, Rambre de Sambre Gene, Rembre de Provene Garie, Rambre de Ferie sobre Gena, Rambre de Sambre de Faria Lara, Langela la. Umwero w'umwuka, umwero w'amafaranga, umwero w'ubuyobozi, umwero w'ibitungwa, umwero w'ibikomeye, umwero w'ibyoroheje, umwero wa nijoro, umwero wa kumanywa, umwero w'igihe cy'imvura, umwero w'igihe cy'izuba. Chevre de Sambre Gene Faria Loba, Rembre de Sanfro Mene Garia Laba, Tracatatatatatatata, Chevre de Sambre Gene Faria Loba. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Zamura haleluya. Ongera uzamure haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Iri joro riragendutse tu. Imana ishimwe. Uretse navuga ngo he. Imana ishimwe. Ugiye gusenga, ubwira Imana ngo Mana, igihugu cyose nzageramo bazisanga bakeneye ijambo rimva mu kanwa. Nivyo. Murumvise? Yes. Biracitse. Reka mbabwire, ntimubone ibi bintu byose byabaye nabirya byabaye ejo. Ibi bintu narabisengeye. Ndasenga ndavuga ngo ibi bizoba gutya bizogenda gutya, kabitegereza bigasa nk'ibidahari. Bimwe nkabivuga abantu bataye banyumva kugira ngo batagira ngo nasasa. Mana, ndasenze narabisabye mbwira Imana ngo Mana uzampuze na aposo andambike ibiganza. Jewe sinoja kurambikwa ibiganza abantu ngo bagume bankamurireho inani. Nkeneye guhura n'umuntu w'umunyamavuta. Bwana Yesu asifiwe. Muri abantu bagaciro. Sinoja guconnectinga, ngomba connectinge n'amavuta atobwe. Ngomba kuba connectinga n'ikirere kidwanganutse, umuntu ufite amavuta ari original ameze neza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Timukaza mwirebera mu mbaraga zanyu mu gihe murimo murasenga. Ujye ureba iby'Imana ishoboye, ibingana n'imbaraga z'Imana ari byo usaba. Bwira Imana ngo Mana, ibihugu byose nzageramo bizisange hari ijambo ngomba kuvuga, kandi ijambo ryanje barikeneye.
zamura ijwi ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Jewe nabanje bazasange badukeneye, bazasange bankeneye mu izina rya Yesu. Chefre de sambre gere variala presene vandre de geri lubu. Chefre de sambre gere variala ba ratire de geri fonebo. Rattere fane sambre de geri langela sambre de faria soba. Ratire de grefene sombre de rie. Ratire de promela bregania. Chefre de sambre gene faria sabu. Chefre de provene caria safa. Langela la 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 la. Provela presene vandre de gerie. Artere de gafone mariazo. Langela la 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 la. Chefre de sambre gene faria la bu. Prechetere de sombre de rierova. Lembre de parese progeneva. Lembre de samprogenica. Langela sambre de feriesova. In the name of Jesus Christ. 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 Life. Breakthrough. Breakthrough. Life. Breakthrough. Life. Breakthrough. Chefre de sambre geria lobo. Chefre de sambre gene varia loba. Chefre de sambre gene varia lobo. Ambre kete cheferea. Lambre de sambre gene maria. Ropre kete. Bwana Yesu asifiwe. Tambukano baguhe microphone. Utange haleluya zitatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuko Imana izanye breakthrough ku rugo rwawe. Imana ihimbazwe. Tanga haleluya zitatu. Mumwakire neza. Abadafite shay. Haleluya. Haleluya. Uhabwe icyubahiro Mana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo. La ferme de Breseneva. Chefre de sambre de Nifariero. Farme de Bresenega. Imana ihimbazwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Imana ihimbazwe. Nta kintu wawumva umwuka yakuyoboye mu mutima kubirebana n'ibihugu bari cusengera. Gisengere mu mutima wawe. Chefre des Ambrege. Uzamura idarapo gisengere mu mutima niba wumva utokivuga. Chefre des Ambrege ne Maria Loba. Radrege ne Sandre de Formele Probene Gaiela. Atrege ne Fandre de Guerrier Modelo. Modalité de farce nebre de Guerrier Follet. Attere de Grafe ne Maria Broganabu. Chefre de sambre gene varia loba. Rabregene de Fromele vresene fandre de gerie bula. Ambresene fandre de gerie molebo. Langora sambre de ferie sobregena. Baba mutakatifu, Baba mutakatifu, Baba mutakatifu. Chefre de sambre gene Maria fo, brasene fandre de gerie loba, ratire de gerie fene probanega, trakatata. Chefre de sombre gene Maria lo, ambresene fandre de gerie lu. Ombre scene faria sagre, rabre de sanvro mene varia, carter de gra visible de guerrier, roppe gene fandre de riesoba, rambola sambre de ne faria loba, rafre de sembre gene varia loba,
bibwira Imana utarebye imbaraga zawe, ntubirebere mu mbaraga zawe, ntubirebere mu muryango uvukamo, reba imbaraga z'Imana. Reshene vandre de gerieloba lambre de Tasimama kwenye munara nione lile atakalo litenda. nione lile atakalo litenda. Nione lile atakalo litenda. Baba nione lile atakalo litenda. Hallelujah. Nione lile atakalo litenda. Nione lile atakalo litenda. Nione lile atakalo litenda. Nione lile atakalo litenda. Hallelujah. Nione lile atakalo litenda. Nione lile atakalo litenda. Nione lile atakalo litenda. Muhaguruke dusoze twese duhagaze. Amila osi Mageria. Muhaguruke dusoze duhagaze. Harabura iminota 5. Amani gaze. Aho, aho. Kaola ziva gari ya Samarite. Hilariga Samarite. Llega. Chever de no ofrecene Marie. Tango a la Zambania fe. Artère de crovisible de guerrier. Allo. Hey! Harabura gastoyemewe. Sabre des enfants. Preke se fait de merie l'obela. Passide de ferie sobregena. Artère de gravisible de verstron. Farme de brechene variaso. Tabarwa, akira gutabarwa. Akira kwibukwa. Akira imbaraga. Akira amahoro mu rugo rwawe. Chebre des efforts et amore boresa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Zamura ibiganza byawe byombi. Uvuga ngo Mana ya Ibrahimu. Mana ya Ibrahimu. Subiramo ngo Mana ya Isaka. Mana ya Isaka. Mana ya Israheli. Mana ya Israheli. Kigitondo cya mbere cy'uyu mwaka. Igitondo cya mbere cy'uyu mwaka. Tariki ya mbere. Tariki ya mbere. Ukwezi kwa mbere. Ukwezi kwa mbere. 2024. 2024. N'izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Muri uyu mwaka. Muri uyu mwaka. Mubazatabarwa. Mubazatabarwa. Mubazibukwa. Mubazibukwa. Mubazasorezwa amasezerano. Mubazasorezwa amasezerano. Ndi uwa mbere. Ndi uwa mbere. Mumeze neza. Cyane. Mana himbazwe. Atukuke Mungu wetu. Kwigitaramo kikirimo ibi. Kiratwebereye gutya burembere. Ni buremberembe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ongera uzamura ibiganza. Hallelujah. Uvuga ngo Mana nyiri ibihe. Mana nyiri ibihe. Warabimpinduriye. Warabimpinduriye Mana. Hari ibyagiye byitonda.
hari ibyagiye byitonda ariko uyu mwaka noneho bizihuta n'izina rya Yesu isi ntizabihagarara imbere nta murozi uzabihagarara imbere amahanga ntazabihagarara imbere abakomeye bizabananira amahanga azabinanirwa kuko uzabiha umuvuduko utahagarikwa n'ibyinaha vugiriza Imana karuye tukuke bamu haleluya ongera usamura ibiganza ndio vuga ngo mu izina rya Yesu nta muruho nzagira muri uyu mwaka umunaniro uzaba muke umusaruro ube mwinshi aya maboko nzamuye kuri uyu munsi wa mbere yazamura Imana nemera nakira ibitangaza nakiriye gutabarwa nakiriye abafasha wangeneye muri uyu mwaka abo wangeneye bagomba kumfasha no kugendana naje mu bunyerere mu mwijima nahateye ubwoba ndabakiriye kandi ntibazotinda n'izina rya Yesu urabyizeye uvugiriza Imana karuru uzamura ibiganza ndio vuga ngo mu izina rya Yesu aya maboko nzamuye mu izina rya Yesu agusha imvura y'umugisha mu butunzi bwanje I decree and declare the victory is my portion in the name of Jesus izina rya Yesu senge Israel zamuye amaboko sabi igihugu cya Israel waravuze ngo tuyisengera tuzabona umugisha turabasengeye ijuru ribarwaneho hagarika ziriya ntambara kandi Israel iba amahoro izina rya Yesu amajoro y'uyu mwaka azaba yo kumva Imana nzarota ndi mu ijuru rizajya rimanuka rinsure buri uko ndyamye sinziriye ijuru rizajya ringotomeza imbaraga rimvanemo akajagari n'iby'isi rinshiremo iby'ijuru amanywa yose azaba amanywa y'ubutsinzi kuko naraye nshirwamo imbaraga isi izantangarira amahanga azabivuga ko mfite Imana kandi nduhiriwe ubyize yavugiriza Imana karu